Bienvenidos al curso de inglés definitivo de Vaughan. Lección 10. Nivel avanzado. Gimnasia verbal. To get used to and to be used to. Annie, are you excited? I'm excited, Good. every day. Like every day. I'm glad to hear it. Okie dokie, we're going to look at two expressions, one of which is acostumbrarse a algo, and the other, estar acostumbrado a algo. And we'll start with the first, to get used to something, looking at examples with a substantive, to get used to the weather, to get used to someone's accent, to get used to a job. Acostumbrarse a, siempre hablando del proceso de acostumbrarse, ¿ok? Empleando el verbo get. Vale, me acostumbré al idioma español muy rápidamente. Sería I got used to the Spanish language very quickly. Me estoy acostumbrando al acento de mi nuevo profesor. I'm getting used to my new teacher's accent. Ok. No me he acostumbrado a mi nuevo jefe aún. I haven't got used to my new boss yet. My new boss. La ves más fuerte en boss, ¿eh? Boss. Boss. B. Bah. Eso es, boss. ¿Cuánto tardaste en acostumbrarte a mis métodos? How long did it take you to get used to my methods? My methods. Methods. My methods. Good. Me acostumbré al uniforme después de un mes. I got used to the uniform after a month. ¿Y cómo se pronuncia mes? Month. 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 Y no month. Month. Good. ¿Ya te has acostumbrado al sabor del café americano? Have you got used to the taste of American coffee yet? Good. Nunca me acostumbraré al sentido del humor inglés. I will never get used to the English sense of humor. Ok. Tardé mucho tiempo en acostumbrarme a mi nueva casa. It took a long time for me to get used to my new house. Good. Okay, now we're going to look at some examples when to get used to is followed by a verb. It's kind of strange because this is one of the few occasions when the preposition to is followed by the gerund. Okay? To get used to doing something. Siempre acabando en ing el verbo aquí, ¿vale? Acostumbrarse a hacer algo. ¿De acuerdo? Okay. Jack se está acostumbrando a vivir en España en estos momentos. Jack is getting used to living in Spain right now. No creo que Graham se acostumbre nunca a vivir en España. I don't think Graham will ever get used to living in Spain. ¿En dónde? In Spain. Eso es tu país, in Spain. Me acostumbré a conducir por la derecha en muy poco tiempo. I got used to driving on the right very quickly. Very or very? Very. Very quickly, good. I got used to driving on the right very quickly. People often make mistakes with this structure to get used to doing something because there is a similar expression, I used to do, lo que antes hacía. ¿Ya? No tiene nada que ver. Cuando el verbo tiene algo que ver con acostumbrarse, que sea acostumbrarse a algo o estar acostumbrado a algo, siempre le sigue a la preposición to el gerundio, ¿vale? I get used to doing something. Okay. Bien, ¿te has acostumbrado a levantarte pronto en tu nuevo trabajo? Have you got used to getting up early in your new job? In your new job, good, or with your new job. Muy bien. Okay. Cambiamos. El hijo de 2 años de Henry está acostumbrándose a lavarse los dientes. Henry's 2-year-old son is getting used to brushing his teeth. Yeah, we brush our teeth, don't forget, and we don't wash them in English. Okay. Nunca me acostumbraré a llamar a mi jefe por su nombre de pila. I'll never get used to calling the boss by his first name. No puedo acostumbrarme a cocinar en el fuego nuevo. I can't get used to cooking on the new hob. ¿Estás acostumbrándote a trabajar en el departamento de marketing? Are you getting used to working in the marketing department? Están acostumbrándose a vivir juntos. They're getting used to living together. Now we're going to look at the expression estar acostumbrado a, which in English we would say to be used to something, okay? Again, we'll start with some examples where to be used to is followed by a noun or a substantive, okay? Ella está acostumbrada al estrés. She's used to stress. Good. Los políticos están acostumbrados a la prensa. Politicians are used to the press. Good. Estoy acostumbrado a la vida en la ciudad. I'm used to life in the city. I'm used to life in the city y no the life. Muy bien. Cuando hablamos de la vida, en general, solemos omitir el artículo. Okay. Life, simplemente. No estoy acostumbrado a los ordenadores, pero estamos hablando de ordenadores en general, con lo cual también omitimos aquí el artículo. De Bien. I'm not used to computers
computers. Mejor, el abuelo de Malcolm no está acostumbrado a los teléfonos móviles. Malcolm's grandfather isn't used to mobile phones. ¿Y cómo pronunciamos móviles? Mobile. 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 To mobile phones, ¿ok? No estoy acostumbrado al calor. I'm not used to the heat. Él no está acostumbrado a la comida picante. Diríamos aquí hot food, spicy food. He's not used to hot food. ¿Ok? Él no está acostumbrado al tráfico denso. He's not used to heavy traffic. Heavy traffic, good, dense traffic. Good. Let's look at some examples now where to be used to is followed by a verb. Entonces, para que quede claro, cuando ha estado acostumbrado a o acostumbrarse a le sigue un verbo, este siempre va en gerundio. Okay. Alright? Alright. Ok, no estoy acostumbrado a tomar mis propias decisiones. I'm not used to making my own decisions. Él está acostumbrado a tratar con la sede central. Is he used to dealing with the head office? With the head office. Good. Gareth está acostumbrado a afeitarse cada mañana. Gareth is used to shaving every morning. Good. In English we shave simplemente. No decimos to shave myself. Good. ¿Estás acostumbrado a hacer tu propia declaración de la renta? Aquí diríamos a tax return. Okay. Por cierto, a tax return no tiene nada que ver con la devolución de Hacienda, sino de la declaración. Okay. Cuando te devuelven dinero decimos a tax rebate. Alright? Alright. Are you used to doing your own tax return? Good. Cambiamos. Mi madre está acostumbrada a cocinar para mucha gente. My mother is used to cooking for lots of people. No estoy acostumbrado a dar presentaciones en inglés. I'm not used to giving presentations in English. Kate no está acostumbrada a dar órdenes. Kate isn't used to giving orders. No están acostumbrados a hacer un esfuerzo. They're not used to making an effort. La expresión de la semana, to take some getting used to. No cuesta acostumbrarse a vivir en España. Living in Spain doesn't take much getting used to. Cuesta acostumbrarse a los refrescos light. Diet soft drinks take some getting used to. Cuesta acostumbrarse a llevar corbata. Wearing a tie takes some getting used to. Cuesta acostumbrarse a hablar en público. Speaking in public takes some getting used to. No cuesta mucho acostumbrarse a utilizar un nuevo móvil. Using a new mobile phone doesn't take much getting used to. Cuesta acostumbrarse a tratar con el público. Dealing with the general public takes some getting used to. Gimnasia verbal. Unless. We're going to look now at the way we say a no ser que. Now, sometimes in Spanish, you say, for example, no iré a no ser que tú no vengas. Okay? Now, in English, we don't use that negative in the second part. We would say, I won't go unless you come. Sería incorrecto decir, I won't go unless you don't come. Okay? Don't forget, when we're talking about the future, after the word unless, the verb goes in the present simple. Unless you go, unless he says, unless they come. All right? And not in the future. The future with will is always in the other part of the sentence. Let's look at the first one then. No iré a no ser que tú vengas conmigo. I won't go unless you come with me. Unless you come with me. Be careful with the pronunciation. We say unless and not unless. Okay, unless. Unless, all right. La planta no crecerá a no ser que la riegues. Regar is to water. Okay, the plant won't grow unless you water it. Unless you water it. Water it. Water it. Eso es. Estaré allí a las 8 de la mañana a no ser que me digas lo contrario. I'll be there at 8 a.m. unless you tell me otherwise. Unless you tell me otherwise. Muy bien. Él tomará el control de la empresa entera, a no ser que hagamos algo. He'll take over the whole company unless you do something. Very good. Let's change. Harán lo que quieran a no ser que alguien les plante cara. They'll do whatever they want unless someone stands up to them. A no ser que te aclares las ideas, nunca ganarás el primer premio. Unless you get your ideas together, you'll never win first prize. A no ser que suceda algo inesperado, todo debería ir según el plan. Unless something unexpected happens, everything should go according to plan. No cerrará la fábrica a no ser que haya una importante recesión. The factory won't close down unless there's a major recession. To close down es cuando hablamos de el cierre definitivo de un negocio. El siguiente. No cabe duda de que el hijo de Jeremy sacará las mejores notas a no ser que tenga un día muy malo. There's no doubt that Jeremy's son will get the top grades unless he has a really bad day.
No te permitiré salir esta noche a no ser que ordenes tu habitación. I won't let you go out tonight unless you tidy your room. El hermano de Jim dijo que no vendría a no ser que tú le llames personalmente. Jim's brother said he wouldn't come unless you call him personally. Tendremos que seguir adelante con el plan original a no ser que tengas una idea mejor. We'll have to go ahead with the original plan unless you have a better idea. Mi jefe me dijo que no aprobara el presupuesto a no ser que él reciba un desglose más detallado. My boss told me that he won't approve the budget unless he receives a more detailed breakdown. El partido será suspendido a no ser que cambie radicalmente el tiempo. The match will be called off unless the weather changes radically. Phrasal verb, to fall out with someone, que significa pelear con alguien. Okay, to fall out with someone. Sheila se ha vuelto a pelear con Jessica. Sheila has fallen out with Jessica again. Good. David se pelea constantemente con su vecino. David is constantly falling out with his neighbor. His neighbor. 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 Okay. Me peleé con mi novia la semana pasada. I fell out with my girlfriend last week. ¿Se han peleado o algo así? Have they fallen out or something? Have they fallen out or something? ¿Cuándo se pelearon? When did they fall out? Vocabulario. Let's look at 8 more words, starting with safe and sound, which means, Annie? Sano y salvo. Good. Hectic, my favorite adjective. Ajetreado. Foundations. Cimientos. Failure. Fracaso. Encouraging, ¿qué significa? Alentador. Valuable. Valioso. Politics. Política. Good. We don't say politics, sino politics. Terrific. Fabuloso. Ajá, y no significa terrorífico, ¿vale? Tiene una aceptación muy positiva en inglés. Ok. ¿De acuerdo? Okay, let's go through some examples. Lo importante es que llegó sano y salvo. The important thing is that he arrived safe and sound. Good. Estoy teniendo una mañana muy ajetreada. I'm having a really hectic morning. I'm having a really hectic morning. Good. Creo que hay un problema con los cimientos. I think there's a problem with the The foundations. foundations, not foundations. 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 Eso es, vale. La campaña fue un fracaso total. The campaign was a complete failure. ¿Y se pronuncia? Failure. Failure. Good. Los últimos resultados son alentadores. The latest results are encouraging. Are encouraging. Again? Encouraging. Cambiamos. ¿Cuál es el cuadro más valioso del Museo del Prado? What's the most valuable painting in the Prado Museum? Mi tío está muy interesado en la política. My uncle is very interested in politics. Esa es una noticia fabulosa. That's terrific news. Gimnasia verbal. To get. Se casaron hace 3 años. They got married 3 years ago. They got married 3 years ago. Good. Me estoy cansando de esto. I'm getting tired of this. Me puse malo la semana pasada. I got sick last week. Good. Tu tos está empeorando. Your cough is getting Your worse. cough. Cough. Your cough is getting worse. Good. Mi inglés está mejorando. My English is getting better. Good. En Escocia oscurece a las 3 de la tarde en invierno. In Scotland, it gets dark at 3 o'clock in the winter. Muy bien, it gets dark. Los niños se ensuciaron mucho jugando al fútbol. The children got really dirty playing football. Mi jefe se enfadó mucho cuando le di la noticia. My boss got very angry when I told him the news. Me levanté a las 5 esta mañana. I got up at 5 o'clock this morning. Good, me estoy perdiendo. I'm getting confused. I'm getting confused. Good. Su jugador estrella se lesionó el sábado pasado. The star player Their star player got injured last Saturday. Injured. Injured. Emphasizing the first syllable. Injured. He got injured. ¿Ok? Injured. Muy bien. Vestíos rápidamente. Get dressed quickly. Sécate antes de ponerte la ropa. Get dry before you put your clothes on. Your clothes or Your clothes. clothes. Muy bien, mucho mejor. Your clothes. Y jamás decimos clothes. Clothes. No, Eso lo deberías saber. ha sido un error. Es un error que no es digno de tu nivel, Ani. Estoy cabreado. Ok, nos perdimos en las callejuelas de Barcelona. We got lost in the back streets of Barcelona. We got lost in the back streets of Barcelona. Cambiamos. Edward se deprimió cuando su mujer le dejó. Edward got depressed when his wife left him. Se emborracharon en la despedida de soltero de Paul. They got drunk at Paul's stag night. Siempre me aburro cuando tenemos que ir al supermercado. I always get bored when we have to go to the supermarket.
Ella se asustó mucho cuando vio la araña. She got really scared when she saw the spider. Me mojé yendo al trabajo a pie. I got wet walking to work. Me empapé yendo al trabajo a pie. I got soaking wet walking to work. Necesitamos organizarnos. We need to get organized. No te pongas triste, las cosas mejorarán. Don't get sad. Things will get better. Es hora de organizarnos. Estarán aquí muy pronto. It's time to get organized. They'll be here very soon. ¿Te pierdes cuando la gente te habla rápido? Do you get confused when people talk fast? Estoy engordando cada vez más desde que empecé a trabajar en una oficina. I've been getting fatter and fatter since I started working in an office. Repaso de la entrega anterior. La clave del éxito. Used to. John antes estaba casado con Kathy. John used to be married to Kathy. Antes yo no tenía dinero. I didn't used to have any money. But not that más adjetivo. Es listo, pero no es para tanto. He's clever, but not that clever. Es interesante, pero no es para tanto. It's interesting, but it's not that interesting. El infinitivo en negativo. Ella decidió no participar en la reunión. She decided not to take part in the meeting. Es duro no pensar en ella. It's hard not to think about her. Verbos irregulares. Colgué mi toalla en la percha. I hung my towel on the hook. Mis vaqueros encogieron al lavarse. My jeans shrank in the wash. Phrasal verb. Se me han acabado las ideas. I've run out of ideas. To remember. Recuerdo perfectamente la primera vez que fui al cine. I remember perfectly going to the cinema for the first time. Vocabulario. La inundación afectó principalmente al centro de la ciudad. The flood mainly affected the center of the city. Números. La batalla de Covadonga tuvo lugar en el 722 después de Cristo. The Battle of Covadonga took place in 722 AD. Verbos irregulares. Let's look now at 5 verbs and just work at them. Starting with to buy, which means Comprar, to dream. soñar, ¿Cómo se pronuncia el pasado? dreamt, Dreamt. Muy bien. To hit, golpear, to sing, cantar, and to tread or to tread on. pisar. Good. Let's go then. Ella compró un vestido nuevo precioso en las rebajas. She bought a lovely new dress in sales. Acaban de comprarse una nueva casa. They've just bought a new house. They've just bought a new house. Good. El ladrón me golpeó en la cabeza. The robber hit me on the head. Good. ¿Te has golpeado la cabeza contra una lámpara alguna vez? Have you ever hit your head on a lamp? Have you ever hit your head on a lamp? Good. Soñaron con volver a ver su patria. They dreamt of seeing their homeland again. They dreamt of seeing their homeland again. Good. Nunca he soñado con mi abuelo. Soñar con alguien is to dream of someone, by the way. Okay. I've never dreamt of my grandfather. Muy bien. Me pisaste el pie. You trod on my foot. Me has pisado el pie 3 veces hoy. You've trodden on my foot 3 times today. You've trodden on my foot 3 times today. Cambiamos. ¿Te ha pisado el pie un elefante alguna vez? Has an elephant ever trodden on your foot? El cantante cantó una canción muy triste sobre su infancia. The singer sang a very sad song about his childhood. Soñé que me golpeé la nariz en una puerta. I dreamt I hit my nose on a door. Pues yo soñé que cantaba en el teatro. Well, I dreamt I was singing in the theatre. Pisé todas las hormigas que había en el suelo. I trod on all the ants that there were on the floor. ¿Te ha pisado alguna vez una hormiga? Has an ant ever trodden on you? He cantado mejor de lo que canté esta noche. I've sung better than I sang tonight. El director golpeó la mesa de su despacho con el puño. The manager hit his desk with his fist. He comprado más ropa este año de lo que compré el año pasado. I've bought more clothes this year than I bought last year. A continuación, escucharemos el párrafo de la semana. I don't feel like working this morning. I've had 3 cups of coffee and I still can't keep my eyes open. I hardly slept last night after the hailstorm woke me up. It must have been around 4:30 before I was able to get back to sleep. It seems that the older I get, the more trouble I have getting a good night's sleep. I don't feel like working this morning. I've had 3 cups of coffee and I still can't keep my eyes open. I hardly slept last night after the hailstorm woke me up. It must have been around 4:30 before I was able to go back to sleep. It seems that the older I get, the more trouble I have getting a good night's sleep. Números 2000 and. Annie, how do we say
1995. 1995, Good. 1997. 1997, Y 1999. 1999, ¿Y el año 2000? 2000. Excellent. Well done. The year 2000. From the year 2000 onwards, we've changed the way we say years. 2000, 2001, 2002, 2003, etc. We no longer say 20, 25. It's or 2005, 2010 for the time being. Anyway, maybe it will change in the future. I don't know. For the time being, por el momento, we're saying 2000 and. Okay. Okay, so I simply want you to read the following sentences. Por ejemplo, mi hijo nació en el 2005. My son was born in 2005. Good. El Mundial se celebró en Alemania en el 2006. The World Cup was held in Germany in 2006. El 11 de septiembre del 2001 será recordado para siempre. The 11th of September 2001 will go down in history. Good, to go down in history. Que será recordado en la historia o para siempre. Empecé mi nuevo trabajo en el 2004. I started my new job in... Job, más fuerte, job. Job. Mejor. In 2004. Good. Este curso de inglés se publicó por primera vez en el 2007. This English course was first published in 2007. ¿Y cómo se pronuncia publicado? Published? Published. Eso lo sabes, te lo dije Published. hace poco. Published, no published. Y menos published. ¿Okay? Published, vale. En el 2010 la población de España será mayor que en el 2009. In 2010, the population of Spain will be greater than in 2009. Good. ¿Cómo se dice? Valioso. Valuable. ¿Y cómo se pronuncia? Valuable, ¿ok? Valuable, again. Valuable. Valuable, empezando con la V. Valuable. Eso es valuable. La Copa de América se celebró en Valencia en el 2007. The America's Cup was held in Valencia in 2007. ¿Quién ganó Wimbledon en el 2002? Who won Wimbledon in 2002? Mi hermana conoció a su marido en el 2003. My sister met her husband in 2003. Fuimos a Venecia en el 2005. We went to Venice in 2005. El verano del 2006 fue uno de los más calurosos de la historia. The summer in 2006 was one of the hottest ever. Good stuff. Repaso. To get used to and to be used to. Me estoy acostumbrando a mi nuevo trabajo. I'm getting used to my new job. Todavía no estoy acostumbrado a mi nuevo trabajo. I'm not used to my new job yet. No estoy acostumbrado a trabajar para una gran empresa. I'm not used to working for a big company. ¿Cómo se dice ajetreado? Hectic. Hectic, muy bien. Me acostumbré a vivir en España muy rápidamente. I got used to living in Spain very quickly. Me estoy acostumbrando a trabajar en una multinacional. I'm getting used to working in a multinational. Los bomberos están acostumbrados a situaciones peligrosas. Firemen are used to dangerous situations. Unless... El coste de la gasolina subirá a no ser que los americanos pongan parte de sus reservas nacionales a disposición de todos. The cost of petrol will go up unless the Americans make some of their national reserve available. Si el avión no se retrasa, estaré allí a las 4 de la tarde. I'll be there at 4 p.m. unless the plane's delayed. ¿Cómo se dice fabuloso? Terrific. Terrific. Good. A no ser que cambies tu actitud, te despedirán. Unless you change your attitude, you will get fired. Vocabulario. Podrás escuchar The Hectic Half Hour en Vaughan Radio. You can listen to The Hectic Half Hour on Vaughan Radio. George llegó sano y salvo. George arrived safe and sound. Los beneficios son alentadores. The profits are encouraging. Eso es fabuloso. That's terrific. ¿Cómo se dice alentador? Encouraging. Good. To get. Él se casó hace 2 años. He got married 2 years ago. Mi inglés está mejorando. My English is getting better. ¿Cómo se dice pisar? To tread on. To tread on. Good. Irregular verbs. Él ha cantado aquella canción en más de 300 ocasiones. He's sung that song over 300 times. Creo que acabamos de atropellar a un conejo. I think we've just hit a rabbit. ¿Con qué soñaste anoche? What did you dream about last night? Expresión de la semana. Cuesta acostumbrarse a conducir por el otro lado de la carretera.
Driving on the other side of the road takes some getting used to. Y como decimos, cimientos, Foundations. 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 Okay. Grand finale. Go. Jeremy se peleó con Patricia hace 2 semanas. Jeremy fell out with Patricia 2 weeks ago. Good. Cuando era joven, estaba constantemente peleando con mi hermano. When I was young, I was constantly falling out with my brother. Good. Se pelearon hace una semana. They fell out a week ago. Alguien acaba de pisarme el pie. Someone's just trodden on my foot. Good. Trodden. Muy bien. ¿Cómo se dice fracaso? Failure. Failure. Good. Cuesta acostumbrarse a trabajar una jornada de 12 horas. Working a 12-hour day takes some getting used to. ¿Qué es lo más valioso que tienes? What's the most valuable thing you have? Valuable. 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 Ok. No estamos acostumbrados a perder. We're not used to losing. ¿Cómo se dice sano y salvo? Safe and sound. Antes yo no estaba acostumbrado a hablar en español. I didn't used to be... Más tricky, ¿no? I didn't used to be used to speaking in Spanish. Can you repeat it? I didn't used to be used to speaking in Spanish. Okay, the World Cup was held in Germany in el 2006. ¿Cómo diríamos el 2006? 2006. Good. In 2006. La película se suspenderá a no ser que aumenten el presupuesto. The film will be called off unless they increase the budget. The budget, good. Mi exnovia se ponía muy celosa cuando hablaba con otras mujeres. My ex-girlfriend used to get very jealous when I talked to other women. Woman or women? Women. Again? Women. One woman, two? Women. One? Woman, two women. Ok, ¿cómo se dice la política? Politics. ¿Y cómo se pronuncia? Politics. Politics. Very good, Annie. Excellent. Good stuff. Thank you very much for listening then again, and don't forget to study at least 20 minutes a day. Okay. Bye-bye. Ya habrás dedicado más de 1 hora a absorber nuevos aprendizajes en inglés. Lo más normal ahora es pensar que ya sabes las estructuras presentadas en el libro. No te engañes. Si no dedicas un mínimo de 20 minutos al día entre hoy y el domingo que viene para consolidar tus conocimientos, acabas de desperdiciar un tiempo muy valioso de tu vida. El éxito para aprender un idioma depende de solo una cosa: el esfuerzo continuo del alumno.